Hinnerk, wat hest du doon? Wie, wat hest du doon? Gor nix heff ik doon. Wie denn ok? In dat Ding is doch nich mal Munition binnen. Du, man egal, wat dor in de Stadt los stickt. Denn verstahn, dat dat nu Stress mit Hinnerk Schiffler gifft. Anners weer de ja nich glieks in Panik mit de hele Stadt üm de Sprunke ümfullen. Bruno, man versteiht ja gor nix. Ja, Entschuldigung, Willi. Ik kaam glieks. Mensch, ik glööv, de hebbt dor net wat seggt. Van wegen, de hebbt mittlerwiel dat Auto van den Matthäus funnen. Wat? Ja, hier bi uns in'n Wald. Oh. Du, ik kaam glieks wedder. Wo du hen, wat hest du vör? Ik söök mal even. Un dat Auto van den Matthäus? Wat? Quatsch. De Munition för mien Schietiesen. Un denn maak ik dat Veeh in de Stadt dor fardig. Ah, nee. Keen Bang, ik pass op di op, mien Schatz. Hier, Willi, hool mal fast. Nu kiekt jo dat an! Kiekt jo dat an! Dat is gor keen Zeitlupe. Denn doch gröönt so langsam. Kann man inkamen un kosten? Ik glööv, ik heff to veel Thymian in mien Krüderdipp. Oh, is ja goot, ik help di, Tillmann. Also, wat is nu? Af in de Köken! Ah. Frieda? Na, ik gah hier nich weg. Mensch, Willi, denn gah du even hen un probeer sien Tüügs. De gifft anners keen Roh. Mensch, well is denn dor Schiedsrichter? Stevie Wonder oder wat? Wat is nu? Oh, Tillmann, holl dien Muul. Anners kannst du di de Radieschen woll van ünnern ankieken. Willi, ik mutt Munition holen. Ja, ja, ja. Immer wenn't spannend wurr. Ah! Oh, Entschuldigung. Dat deit mi leed, Tillmann, dat wull ik nich. Wer drückt mi denn ok so wat hier in Hand?